No, we congratulate the Orlando Pirates. You like it for the Pirates? But the Pirates isonwabisile ekugqibeleni singabalandeli bayo besele kubalele so lembalela besesiyiva kungekho mnandi kodwa kuyabonakala nabo kufuneka basebenze kakhulu usemkhulu umsebenzi ufuneka wenzile afunanga ngalento kuphele 90 minutes ubamba umphefumulo team yakho xa idlala so ungayazi ba akusenojika ezinye izinto na so kodwa ke siyabulela kakhulu iPSL siyayibomba iqinile. It's a very, very competitive league. Akukho nto ilula. Yonke team epha can actually achieve anything. So ukukhula ke kweme kwenjalo kuthi ngamathuba emisebenzi abantwana bethu bane careers bafumana icareer nangoku na kwisport and recreation. So big up to Pirates. We hope for the best season elandelayo. Kodwa iqhala lami belikhulu ndiyibona le Pirates ibilapha kwiChippa United. Kuba kwiChippa United ndibona i-economy. Ndibona i-tourism. So bendinexhala kakhulu ndivuye kakhulu iChippa United yawusinda ezembeni kuba ukuza kwezi team apha eEastern Cape zizodlala nayo zidala amathuba emisebenzi pha kwi-hospitality industry i-economy yethu ye-tourism as players noba abantwana bethu bakwazi ii-players bangamane bezibone eTV qha bake baye stadium bafike babone ii-players ze-Kaizer Chiefs babone ii-players ze-Sundowns zidlala apha eMdantsane zidlala pha eMonti zidlala eBhayi njalo njalo so siyafuna kuyenza loo nto le ize nangasemthatha kuba eli cala lilona cala lithanda kakhulu ibhola ekhatywayo. So kuba nzima xa ubona abantu bakuthi bengakwazi ufumana amathuba abantu bathatha abantwana babo bayobabeka phaya so la mfana uqhuba la academy phaya uqhuba kakuhle kakhulu la mfana kuthiwa nguCarlos pha abantwana abaninzi ngokwezilali sebefunda eMonti bengayanga kuba abazali bahlala eMonti besiya kuba besisuka kula academy kaCarlos.